Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа амшцәгьа аԥхасҭа ахьыҟанаҵаз Очамчыра араион ақыҭақәа дырҭааит. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Гал уахьналало ақалақь символра азызуа адырга ҿыц аҟаҵара иаҿуп. Очамчыратәи ашкол-интернат аҟны ахәыҷқәа ргәабзиара чаԥарҭатә ԥсшьарҭа аусура хнаркәшеит. Ҭынха дызмам аҩнатә ԥстәқәа ҟьаланы ақалақь иахьалоу уажәраанӡагьы проблеманы иаанхоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Очамчыра араион даҭааит аԥшьаша аҽны. Амшцәгьа аԥхасҭа ахьыҟанаҵаз ақыҭақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рцашьа еиликаауан. Аслан Бжьаниа ицын ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарчиа, уи ихаҭыԥуаҩ Зураб Қаџьаиа. Сынтәа лаҵарамза 12 рзы иҟаз амшцәгьа иахҟьаны ихыҵыз аӡиас Ҭхамшь аԥхасҭа ӷәӷәа ҟанаҵеит Џьгьардеи Кәтоли. Уажәы арҭ ақыҭақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Урҭ ахьынӡанарыгӡахьоу аилкааразы Аслан Бжьаниа раԥхьа Џьгьарда ақыҭа даҭааит. Араҟа аӡиас Ҭхамшь ахықә аӡы хымҵыртә арӷәӷәаразы аусурақәа ирҿуп. Атәыла ахада ибеит аусурақәа рцашьа. Аилак «Аԥсны аҟәарахьчара» адиректор хада Гәырам Ҳаразиа иҳәеит, аусурақәа ҳазҭоу амза 25-нӡа ирылгараны ишыҟоу. На данный момент работаем на двух участках. Здесь и ниже 2 километра по течению ещё два экскаватора работают. Там осталось всего 300 метров, и думаем, что 3-4 дня внизу закончим. Эту технику мы перебрасываем, откуда забрали, Беслав и Тхина. А эти тремя единицами мы идём вверх. На этом участке такие работы когда проводились в последний раз? Никогда таких работ. Это масштабные работы для Джгерды. На сколько лет мы гарантируем жителей села от подтопления на этом участке? Ну, такой подъём воды, который был, ну, два-три раза мы удержим его. Такой, который был. А такой подъём, который был, как часто бывает? Ну, говорят жители, в 74-м году первый раз был. Иҳәатәуп аӡхыҵра иахҟьаны 40 ҭаацәара инарзынаԥшуа аԥхасҭа шроуз, дара зегьы хаҭа-хаҭала аҳәынҭқарра аҟынтә ацхыраара рзыҟарҵоит. Анхацәа Аслан Бжьаниа ҭабуп ҳәа иарҳәеит зҿлымҳарыда иахьаанырмыжьыз азы. Иазгәарҭон, 90-тәи ашықәсқәа раахыс аӡиас Ҭхамшь ахықә арӷәӷәаразы аусурақәа шымҩаԥырымгацыз. Анхацәа ҳзын даара акрызҵазкуа усуп ари, аӡы ҳахнарҵәон, ҳнышәынҭрақәа гон. Абри зегьы-зегь шьақәыргыло иааиуеит, ахаан иҳамбац ари аҩыза, аиаша азыҳәан, ииашан исҳәоит, ииашаҵәҟьан. Кырынтә ихыҵхьеит аӡы, ара арҭ аҩ-ӡыкгьы рыбжьара ҳаинхо ҳауп ҳара. Иаҳҳәари, даара идуӡӡан иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит Аԥсны Ахада иҵанакуа, аус ицызуз зегьы, убри акоманда зегьы-зегьы абра аус зуа иҭагылоу. Иахьеи уахеи имыцәаӡакәа рыбжьы гоит, ртранспортқәа зегьы-зегьы рыбжьы гоит, абас иаҳхылаԥшны абри аҩыза агәцаракра ҳаҭан иҟарҵаз хашҭшьа амам, аиаша шәасҳәо. Иашаҵәҟьан убас сақәгәыӷуаны, шәаԥхьа ахырхәара дуны иҟасҵоит, уамак ала схәыҷы рыцҳаи сареи ҳхымҵыртә, ҳамсыртә еиԥш абри аҩыза ҳзыҟашәҵеит, Анцәа дуӡӡа сиҳәоит, Аԥсны зегьы, иқәынхо зегьы агәырҩа ҟамкәа, абзиара ҟаланы, дасу абри иҟалаз атрагедиа нас ажәларҵәҟьа имсит, аха рыҩны иҩналеит, џьоук ихнарҟьеит, абас схымҵыртә иҟашәҵеит, даара шәызегьы, аџьабаа лазҵаз зегьы, шәызегь шәаԥхьа идуӡӡан иҭабуп ҳәа сҳәоит. Аус зуа роума, аиҳабыра роума, аҷкәынцәа атрактор иақәтәоу роума, зегьы срықәыхшааит, зегьы ӷәӷәаны џьабаа садырбалеит. Иахьа уажәшьҭа сыччо сҟашәҵеит, аҩныҟа шәааи, срықәыхшааит. Иҳәатәуп иара убасгьы еиԥш зеиԥшу аусурақәа Кәтол ақыҭаҿгьы шымҩаԥысуа. Аӡиас аԥшаҳәа арӷәӷәаразы ареспубликатә биуџьет аҟынтәи аԥара азоужьуп. Уи аныхшьа ахылаԥшра азнауеит акапиталтә ргылара аусбарҭа. Анаҩс Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа даҭаан ибеит Џьгьарда ақыҭаҿы анапылампыли, амҵәышәымпыли, аԥкьаҭымпыли рыла ахәмаррақәа ахьымҩаԥырго аспорттә ҭыԥ аргылара шымҩаԥысуа. А покрытие резиновое? Да. Точно такое же, какое здесь будет, мы переход туда делаем. Щиты баскетбольные уже приобрели? Да, всё полностью, всё приобретено. Щиты, теннис, волейбол. Да. Универсально получается, да? Площадку универсальную. Единственное, что почему баскетбол, волейбол, футбола только здесь нет. Да, почему? Потому что Ну, тогда вот Адамур, помню, директор школы попросил, чтобы футбола здесь не было, там, как бы дети здесь на траве играют. И... Хорошо. Атәыла ахада аргылаҩцәа дҵаны ириҭеит ҳазҭоу амза нҵәаанӡа аусурақәа хдыркәшарц азы. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи аминистрцәеи иаҭааит Витали Дараселиа ихьӡ зху Очамчыратәи ашьапылампыл асырҭа. Аԥшьашаҽны Очамчыратәи ашьапылампылтә клуб «Ерцахә» иахыҵит 30 шықәса. Уи иазкны имҩаԥысит аԥсуа шьапылампыласыҩцәа ветеранцәа «Ерцахә» еизгоу акомандеи Аԥсны еизгоу акомандеи реиҩызаратә хәмарра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ашьапылампылтә клуб «Ерцахә» 30 шықәса ахыҵра арыцхә рыдиныҳәалеит. Иазгәеиҭеит, ари аамҭа аҩныҵҟа ашьапылампылтә клуб «Ерцахә» атәыла чемпионат ахы шаланархәуаз, иҳәеит аклуб аиҿкаара шрыбзоуроу Валери Заури Делбақәа. Аслан Бжьаниа убасгьы Очамчыра араион ахада инапы ианиҵеит астадион аиҭашьақәыргыларазы ашәҟәқәа еиқәдыршәарц. Анаҩс атәыла ахада аклуб «Ерцахә» ахәмарҩцәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа риҭеит. Уважаемые спортсмены и болельщики футбольного клуба «Ерцаху», от всей души поздравляю вас с этой знаменательной датой, 30-й годовщиной со дня образования клуба. На протяжении трёх десятилетий футбольный клуб «Ерцаху» достойно выступает на спортивной арене нашей страны. У истоков создания клуба стояли известные личности: Валерий и Заур Делба. Во многом благодаря их самоотверженной работе и преданности делу «Ерцаху» смог стать локомотивом абхазского футбола, завоёвывая титулы чемпионата, Кубка и Суперкубка Абхазии. Сегодня молодые футболисты Очамчиры продолжают славные традиции, заложенные легендарными спортсменами вашего города и района. Особое место среди них занимают Виталий Дараселия, Нияз Дзяпшипа, Владимир Маргания, Тимур Жиба, Юрий Логуа, Тенгиз Логуа, Валерий Делба, Валико Цвижба, Владимир Гигава, Вадим Афиндокула, чьи имена вписаны в историю как отечественного, так и мирового спорта. Их пример сегодня служит источником вдохновения для молодых футболистов. Пользуясь случаем, находясь на стадионе имени Виталия Дараселия, поручаю главе администрации Очамчирского района составить сметную документацию по стоимости ремонтно-восстановительных работ, чтобы спортсмены имели возможность тренироваться и играть в хороших условиях. В день юбилея хочу ещё раз поздравить «Ерцаху» и пожелать клубу дальнейшего развития и ярких побед. Пусть каждый матч становится новой главой в истории команды. Основному составу команды и тренерскому штабу желаю неиссякаемой энергии, крепкого здоровья и постоянного профессионального роста. С праздником! Благодарю за внимание. Очамчыратәи ашьапылампылтә клуб «Ерцахә» 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара шымҩаԥысыз иазку анҵамҭа шәыдаҳгалоит «Амшеикәшара» иааиуа аҭыжьымҭақәа руак аҿы. Гал уахьналало ақалақь символра азызуа адырга ҿыц аҟаҵара иаҿуп. Уаанӡа араҟа игылаз амашьына асны иԥнаҽхьан. Аусурақәа рынагӡаразы араион биуџьет аҟнытә иоужьын 7 миллион мааҭ аԥара инацны. Ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит Фатима Гергиаԥҳа. Гал араион атуристцәа рзы ахырхарҭа ҿыцны иаатижьҭеи рацәак ҵӡом. Ақалақь уанналало, Гал ушыҟоу узырдыруа адырга ыҟазароуп. Уажәы уи аргылара ҳаҿуп. Иара ақалақь иасимволхароуп, рҳәоит араион анапхгара. Уи аҟаҵаразы аҭыԥантәи абиуџьет аҟынтәи иазоужьын 7 миллион мааҭ инареиҳаны аԥара. Иахьазы ашьаҟақәа ҭадыртәахьеит, уажәы урҭ ршьыхра иаҿуп. Сама идея установки здесь арки была рождена в связи с тем, что у нас на въезде в своё время стояла стела. стела, которая символизировала въезд в Галский район. Для чего она нужна? Ну, мы сейчас потихонечку начинаем развивать в Галском районе туристический маршрут. Вот, поэтому мы планируем, что эта въездная арка, она сама по себе будет очень красивой и станет неким таким символом, может быть, Галского района, вот, и некой достопримечательностью. Но и при этом, когда и туристы, и люди вообще, жители Абхазии, и гости Абхазии, которые первый раз посетят Галский район, будут понимать, что они заезжают именно в наш прекрасный Галский район. Стоимость данной арки 7 миллионов 796 тысяч. Инициатива это администрации Гальского района. Здесь ранее стояла стела, которая несколько лет назад была разрушена. Необходимость была в связи с тем, что наш Гальский район дотационный, средств всегда не хватает, и много социальных задач, которые в районе стояли, выбор пал на строительство данной арки. Надеемся, что это будет хороший, качественный объект. Гал араион ушалалаз атәы зҳәо адырга уаанӡагьы иҟан, аха шықәсқәак раԥхьа амашьына асын иԥнаҽит. Аиҭашьақәыргыларагьы ус имариамызт. Уажәы иҟарҵо аура 7 метрак еиҳахоит, аҭбаара 19 метра. Аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп нанҳәамзазы. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. 12 зҵаара ирылацәажәаны ақәҵарақәа рыдыркылеит. Урҭ рҵакы Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Аминистрцәа реилазаара аилатәара хацыркын апланҟаҵара астратегиатә документқәа аҳәынҭқарраҿы ашәҟәырҭагалареи астратегиатә планҟаҵара адокументқәа аҳәынҭқарратә реестр ралагалареи рышьақәырӷәӷәарала. Иара убас Аԥсны аминистрцәа реилазаара астратегиатә уснагӡатәқәа азгәазҭо азҵаарақәа рзы адокументқәа рпроектқәа ауаажәлар рыҟны алацәажәараз алшара рызҭо ақәҵара рыдыркылеит аиҳабыра. Ишьақәырӷәӷәан афинансқәа рминистрра аколлегиа аилазаара. Аԥсны акционертә акоммерциатә аҵәахырҭатә банк Урыстәылеи Аԥсни рҳәынҭқарратә ҳәаа Ԥсоу иахьаҵанакуа аусура уажәшьҭарнахыс азин амоуп, аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны. Аиҳабыра реилатәараҿы аҳәынҭқарратә ҳәаа ахысра аԥҟарақәа шьақәдырӷәӷәеит. Убра иазгәаҭахоит, ауаа роума, амашьынангагақәа роума, аида роума, убра рыҟазаара, нас анаҩс ахыҵра. Иазгәаҭахоит иазгәазымҭо абри аԥҟарақәа ирыдаагало анаҩс аҭакԥхықәра. Убас иазгәаҭахоит убажәы ҳазлацәажәо аҳаирбаӷәаза аартраан ари аԥҟарақәа даараӡа иахәҭахоит уа азгәаҭара. Ԥсоу агәаҭаратә аушьҭарҭатә ҭыԥ аҟны 12 миллион ауаа хысуеит шықәсык ишазгәаҳҭо ала сынтәа. Абри зегьы иазгәаҭатәуп, иара аԥҟарақәа иоуроуп. Агәаҭаратә аушьҭарҭатә ҭыԥ ахьалаго, иахьынҵәо, нас иҟоу аҳәынҭқарратә усбарҭақәа убра реизыҟазаашьа. Иазгәаҭатәуп сынтәа агәаҭара аушьҭарҭатә ҭыԥ Ԥсоу иахысуа ауаа рхыԥхьаӡара шырацәоу, 12% рыла ҵыԥхтәи ашықәсазы аасҭа еиҳауп. Зхықәкы аԥсшьара амацара акәымзаргьы, ииасуа рхыԥхьаӡара зегьы даараӡа ирацәаҩуп. Иуҳәозар, 40% рыла еиҳахеит аихамҩала иаауа ауаа. 12% еиҳахеит машьынала ииасуа. Иҟоу агәамҵрақәагьы азгәаҳҭаратәы ҳауп, аҳәаа ҳанахысуа, Урыстәыла аганахьала агәаранқәа анаало. Убырҭгьы ҟамларц азын иҳамоу алшарақәа рыла Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа ҳрыҿцәажәоит. Фынтә, бжьынтә еиҳаны иалагало апараметрқәа иреиҳауп иахьа Урыстәыла аганахьала иаау ауадаҩрақәа. Убри аԥыхра азын сынтәа иазгәаҭоуп аусурақәа рынагӡара. Анаҩс ари аҩыза агәаранқәа ҟамларатәы абри аҩыза агәыӷрақәа ҳауан. Аԥсны аиҳабыра реилазаара 2002 шықәса рзы аҳәынҭқарратә мал ашәҟәы аҭагалареи ареестр ашьақәыргылареи рзы иаднакылаз ақәҵара аԥсахрақәа алагалоуп. Аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа иҭнажьыз хәԥсалатәи амхразы изықәшаҳаҭу, ззин ыҟоу акьыԥхьтә аалыҵхқәа реиқәыԥхьаӡеи рыхәԥсақәеи. Анаҩс Гәында Кәыҵниаԥҳа аиҳабыра ирзеиҭалҳәеит ахәыҷқәа рзы ԥсышәала ицәажәо аудиошәҟәқәа рканал ҿыц шаԥҵоу YouTube аканал аҟны. Даара иманшәалоуп, дызусҭзаалак, изҭаххазаалак ҳара азхьарԥш ҟаҵаны, приложение ҳәа зышьҭоу ҟаҵаны, ирбартә, ираҳартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵеит. Иара убасгьы исҳәарц сҭахуп, аус ауеит абызшәа адырҵаразы агәыԥқәа аус руеит, иауеит Очамчыра, Гәдоуҭа, Аҟәа, Гагра, иара убасгьы Тҟәарчал. Сентиабр инаркны Галгьы аусура иалагоит, иара убас иааиԥмырҟьаӡакәа ҳара ҳҿы ҩ-гәыԥк аус руеит, арҵаҩцәа бзиақәа ҳамоуп, еиҿкаауп дара рзы ҷыдала аметодикатә цхыраагӡа, аԥсшәа ззымдыруа дырҵаразы арҵага шәҟәы. Уи ацара иаҿуп. Иара убасгьы амза 31 рзы, ииуль, иҟалоит апремиера, здублиаж ҟаҵо, «Кот в сапогах» ҳәа изышьҭоу, ахәыҷқәа бзиа ирбо, здублиаж ҟаҵо амультфильм. Иара убасгьы Китай имҩаԥысуеит аелектронтә арҵага, азбука ҳәа изышьҭоу аелектронтә нбан, ахәыҷқәа рхала ашәҟәы еиԥш иаартны иагьаԥхьо, иагьазыӡырҩуа, анбан раҳауа, ажәеинраала раҳауа, уигьы амҩа иқәуп, иаараны иҟоуп. Минфин иааигәырӷьаны еснагь иҳацхраауеит, иҳадгылоит, уи ҩ-миллионк инацны иҟанаҵоит убри ашәҟәы иааҳго. 16 миллион мааҭ азоужьхоит хықәкылатәи аҭҵаарадырра-техникатә программа аԥсшәадырреи Кавказдырреи рактуалтә зҵаарақәа рыӡбаразы 2024-26 шықәсқәа рзы. Уи апроект адгылара арҭеит аиҳабыра. Иарбан проблемақәоу иамҽханакуа апрограмма, ишәыдаҳгало апрограмма? Актәи. Аԥсни аԥсуа жәлари рҭоурых иазку ахыҵхырҭақәа рыԥшаара. Урҭ еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы, еиуеиԥшым атәылақәа рҿы ишьҭоуп, архивқәа рҿы. Аурыс бызшәахьы реиҭагара, акомментариқәеи аԥхьажәақәеи рыдҵаны рҭыжьра. Ари еилышәкаауеит макьана иҟаҵам, насгьы ҳҭоурых даараӡа ихазырҭәаауа усуп. Аҩбатәи. Аԥсны аҭоурых аконцепциа ҿыц ашьақәыргылара аҩра. Иахьатәи ҳаамҭа азыҳәа иҟоу аԥсахрақәа, иҟоу аҭагылазаашьа азгәаҭаны. Ахԥатәи. Ажәытәӡатәи, абжьара шәышықәсазтәи, аҳратәреи, асовет аамҭеи, ҳазҭагылоу аамҭеи зҵазкуа хазы-хаз Аԥсны аҭоурых азы арҵагатә цхыраагӡақәа рыҩра. Иаҭшьны исҳәоит, аԥсышәалеи урысшәалеи. Аиаша ҳҳәап, милаҭтә рыцҳароуп. Акымзарак ҳазҿыхуам араҟа, уажәраанӡа аԥсышәала Аԥсны аҭоурых ахьаҳамҵо. Аԥшьбатәи, аԥсуаа рытрадициатә гәалашәара, ркультура, ражәатә, рашәатә, рмузыкатә, рхореографиатә фольклор аизгара, аудио-видео нҵамҭақәа рыхҩылаара, ашәақәа анотақәа рахь риагара, рҭыжьра. Арҭ аусхкқәа ҷыдалатәи адыррақәеи анапырацәеи атехникатә еиқәыршәареи зҭаху иреиуоуп. Ахәбатәи, аԥсуа бызшәа алексикатә фонд, амилаҭтә цифратә корпус аҟаҵара. Ирацәоуп амҩатә трагедиақәа. Аԥсҟы зку аццакра иаҟәаҳамхар, лассы-лассы агәаҟрақәа ҳрықәшәалоит ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Если мы не сбавим скорости, просто скорости не сбавим, беда будет постоянно приходить в наши дома. Главная причина — это несоблюдение скорости. Потом пьянка за рулём, ну и другие нарушения правил дорожного движения. Скорости, машины с мощными моторами. Вы же делаете выводы из того, да, какой процент совершают дорожно-транспортные происшествия машины с правым рулём. Вот по итогам полугодия из 70 ДТП с правым рулём участвовали 39 машин. Это подавляющее большинство фактически. Тоже надо подумать, какие меры профилактики с людьми, которые владеют такими машинами. Когда не горела трасса, большая часть преступлений и нарушений правил дорожного движения были в ночное время. Как только трасса стала рабочей, число ДТП на трассе резко уменьшилось и ушло вниз. То есть это всё взаимосвязано. Ведь идёт регистрация не стопроцентная ДТП. Те цифры, которые есть в отчётности, там 70 ДТП за полгода, эта цифра, конечно, неверная. Огромное число ДТП не регистрируется, потому что владельцы автотранспортных средств сами договариваются между собой. Регистрируем там, где в основном тяжкие последствия, так? Или погибшие, или раненые. То есть массив для нашей с вами общей работы огромный. Подключайте телевидение, они всегда помогут, да, общественность. У нас много форм есть реагирования. Самое главное, надо говорить с участниками дорожного движения. Аиҳабыра рықәҵарала Гагратәи Очамчыратәи араионтә ӡбарҭақәа рхыбрақәа иреиҳаӡоу аӡбарҭа иаҭоуп. Иара убасгьы ақыҭанхамҩатә дгьыл категориак аҟынтәи даҽа категориак ашҟа ииагоуп Гәылрыԥшь араион аҿы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашьаустә ҭакԥхықәра дақәыршәоуп Аԥсны аҟармашьыга алазгалоз Гагра инхо атәылауаҩ. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Гагра ақалақь аҟны инхоз 1979 шықәса рзы ииз Папазиан Гарик Ашоҭ-иԥа ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ, актәи ахәҭа 224-тәи ахәҭаҷ актәи азгәаҭарыла иарбоу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит. Атәылауаҩ Папазиан даанкылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа алинеитә усҭҵааратә гәыԥ атранспорт аҟны аихамҩатә адгылара Гагра аҟны еиҿкаау амилициа алинеитә ҟәша ашьаусԥшаара агәыԥи агәаҭара ҭыԥ Ԥсоу иҟоу аконтрабандеи аҳазалхтә бзианеилагарақәеи ирҿагыланы ақәԥаразы аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан агәаҭара аушьҭра ҭыԥ Ԥсоу данахыс ашьҭахь. Иаанкылаз игәаҭараан инапала ицәыригеит аизолента ҟаԥшь зкәыршаз аилаҳәара. Имҩаԥгаз аҭҵаара иаанарԥшит аилаҳәара иагәылаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа алинеитә усҭҵаара агәыԥ атранспорт аҟны. Гарик Папазиан дырбаандаҩуп. Ӡыгәҭа ақыҭан инхоз 1983 шықәса рзы ииз Шьоуа Мурман Саҭбеи-иԥа ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоуразы ахара идырҵоит. Ахара здырҵо закәан шьаҭада иаахәаны имаз ахымцабџьар имашьына иҭаҵаны илеигаҩеигон. Автотранспорт агәаҭараан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гәылрыԥшь араион ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа арныҟәцаҩ иҭатәарҭа ҭыԥ аҵаҟа иԥшаан аџьаԥҳаны зҵаз атапанча. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны иԥшааз атапанча асистема Макаров иаҵанакуеит. Иара еибашьыгоуп, атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. 9 миллиметрак иҟоу акалибр змоу апатронақәагьы еибашьыгоуп. Аус-лыргара мҩаԥысуанаҵы атәылауаҩ Шьоуа аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала ихәҭоу ахымҩаԥгашьа иалыркан доужьуп. Аус-лыргара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Ҭынха дызмам аҩнатә ԥстәқәа лассы-лассы ҳаззыгьежьуа темоуп. Ари азҵаара аӡбаразы ашьаҿақәа шыҟарҵогьы апроблема шыҟац иаанхоит. Аҳҭнықалақь ауааԥсыреи асасцәа еиҟьаланы амҩа иану еиҳаракгьы алақәа ашәара рзцәырыргоит. Амра Зарандиаԥҳа абри атема ҭылҵаауан. Аԥсны аԥшәмацәа икарыжьуа алақәа ирыцу апроблема аӡбара аҭахны иҟоуижьҭеи акрааҵуеит. Ақыҭақәеи ақалақьқәеи рҟны аԥшәмацәа аԥстәқәа анкарыԥсалак иҟьаланы, имлашьны ауааԥсыра ирылоуп, аԥхасҭа ҟарҵоит. Ахәыҷы аду ҳәа еилымхкәа ауаа иреишуеит, иҟоуп ианыцҳауа. Даҽакала иаҳҳәозар, ауаа рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭадыргылоит. Ари апроблема рныруеит Аҟәа аҳабла ҿыц аҟны инхогьы. Аԥшәма дызмам алақәа аҩнеихагылақәа рыҵаҟа атрасса иҟарҵеит. Уаҟа иԥхьоит, уахынла рышыбжьы уарцәом. Ргәы ишаҭаху ахәыҷқәа адәы изықәлаӡом, аусура аҟынтәи иаауа ахәылбыҽхагьы изиасӡом, избан акәзар, абарҭ алақәа хәба инареиҳаны быжьба-ааба рҟынӡа ыҟоуп, ахәыҷқәагьы, адуқәагьы, абыржәы абри абарҭ алақәа роуп ҳәа сызҳәаӡом, избан акәзар, рхыԥхьаӡара рацәоуп, апарк аҿоума, ароума, иҟоуп изыцҳахьоу, ишуеит. Аԥенџьырқәа узаартӡом уахынла, афҩы бааԥсы. Апроблема даара идууп. Ҳрыҳәоит ақалақь ахадара, администрациа ахада ҳиҳәоит абри апроблема дазааҭгыларц, ацхыраара ҳаиҭарц азы. Иҟалалоит иҭынха ду алақәа рыцҳашьаны, аҩнқәа рҿы инхо мамзаргьы имҩасуа акранырҿарҵо, ацәынхақәа анрызкарыԥсо. Усҟан алақәа уи аҭыԥ иашьцылоит, ацарагьы рҭахӡам. Анаплакқәа иаҳа ишәырӷәӷәа ҳәа раҳҳәеит, уажәы нас аԥхынтәи аамҭазы иаҳагьы ирацәахоит дара алақәа, иацы ацәажәара ҳаман дареи ҳареи, иаҳа уажә гәыԥк аҟазар ҽа гәыԥк ҟарҵоит, дара зегьы еиқәыршәоуп рмашьынақәа рыла, асеткақәа ыҟоуп, хаз ҷыдала абри ала иахаршәны, ала мшьӡакәа, имыцәҟьакәа зҳәаз еиԥш, ԥшьшьала инаганы амашьына илҭартәаны, нас ана ижәдыруеит, алақәа рҭакырҭахь ҳамоуп, убраҵәҟьа инаганы, нас уаҵәҟьа иануааӡалак, ианухәышәтәлак, акранаҿоуҵалак, ҳақалақьуаагьы халаны имаҷымкәа алақәа ргахьеит убри апитомник ҳәа ҳзышьҭоу аан. Сара абас ҩынтә-хынтә сақәшәахьеит сахьынхо абри Маиак шаанӡа сынгыло. Иҟоуп убри аҩыза ауаа, ҳақалақь аҿы, ҳақалақь анаҩс инхо ауаа, нас алақәа анҵаны ианрымоу, ааӡара анырҭаха, ма ианажәлак, аӡәгьы имбо инаганы абас ақалақь аҿы иоурышьҭуеит, ақалақь аҿы ианоурышьҭлак, нас акаҳуажәырҭа, ақьафурҭақәа, абри акрыфарҭақәа рҿы инеины убра итәоит. Хымԥада, ҳақалақь аҿы инхо ҳауаажәлар ирзыҵҟьо иалагоит, ишакәым рхы мҩаԥырго иалагоит, уа иантәалак, дара убри ԥшәымацәаханы убас рхы рбоит, аԥшәма дызмоу алақәагь рацәаны абас ақалақь иалоуп, аҳәара дуӡӡа ҟаҳҵоит, шәлақәа ақалақь иалашәымҵалан, нас уаҵәы иӡыр ишәзымԥшаар ауеит. Акырӡа ихадоуп ҳашьцәа хәыҷқәа ҳәа изышьҭоу анызҵо ауаҩы ихдырра. Уи идыруазароуп ала мамзаргьы ацгәы аҩны имазар иара аҿаԥхьа аҭакԥхықәра шиду. Иҿиар иҭахымзар, ианаамҭоу аветеринар иахь инеигалар шахәҭоу. Аҵыхәтәантәи аамҭазы, аиаша уҳәароуп, алақәа рацәахо иалагеит уи. Ақалақь, нас, иалшо зегь ҟанаҵоит, алақәа икны иганы, нас, абри алақәа рыҩныхь ҳамоу убраҵәҟьа инаргоит, аха, нас, иоузышьҭуа алақәа иаҳа ирацәахоит, астатистикала убыс иоуп, абри ақьафурҭа ма акрыфарҭақәа рҿы ҩ-лак тәазар, убраантә ҩ-лак ануклак, убри рҭыԥ ҽа хԥа-ԥшьба ла неин убраҵәҟьа итәоит. Ари аҭагылазаашьа ҳауаажәлар рзыҳәан, иаауа ҳасасцәа рзыҳәангьы даара иарцәгьоит. Зегь раҳа имарҩо амҩа алақәа рықәгара азыҳәан иҟоуп амҩа, аха уҩыза агәамра ҳара иаҳзаҟаҵаӡом. Уахык ала алақәа уаарылалан ишьны еилажьны иуманы ақалақь иалугар ауеит, аха уи иахьатәи ҳаамҭақәа ирықәшәаӡом, уҩыза агыгшәыграқәа раҟаҵара. Ҳтәылаҿы иҟоуп акык-ҩбак алақәа рзы хаз игоу аҭыԥқәа, аха урҭ разымхара ыҟоуп. Аԥсны Жәлар Реизараҟны аԥстәқәа ҭакԥхықәрала рызныҟәаразы азакәан апроект актәи ааԥхьараҿы ирыдыркылахьеит. Ҳтәылаҿы аԥстәқәа ирыхӡыӡаауа, изларылшо ала ирыцхраауа аволонтиорцәа маҷым, аха шәаргьы иаашәырԥшла ахдырра аԥстәқәа рыцҳашәшьала, иҭынхадаха адәахьы ишәмышьҭлан. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыратәи ашкол-интернат аҟны ахәыҷқәа ргәабзиара ачаԥарҭатә ԥсшьарҭа аусура хнаркәшеит. Ҩымчыбжьа инарзынаԥшуа имҩаԥысуаз алагер аҟны рыԥсы ршьеит 200-ҩык рҟынӡа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи ашкол хәыҷқәа. Ажәабжь иациҵоит ҳкорреспондент Алиас Корсаиа. Аԥсны аҵара аминистрра аԥшьгарала Очамчыратәи ашкол-интернат аҿы ахәыҷқәа ргәабзиара ачаԥарҭатә ԥсшьарҭа сынтәа иаартын раԥхьаӡа акәны. Уи аиҿкаара алыршан ареспублика аҵара аминистрреи Урыстәылатәи Афедерациа аҵара аминистрреи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Араҟа ахәыҷқәа азыҟарҵон гәыԥҩык Урыстәылантәи ааԥхьара змаз аспециалистцәа. Дара акыр шықәса раахыс аус руеит Урыстәыла еиуеиԥшым ацентрқәа рҟны, ирымоуп аԥышәа бзиа. Аԥсшьара мшқәа рхыркәшара аҽны ашкол хәыҷқәа асертификатқәа рыҭан. Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа иазгәеиҭеит ас еиԥш аԥсшьара аиҿкаара хымԥадатәины ишиԥхьаӡо. Иҳәеит, иааиуа ашықәс азы иара еиҳагьы мҽхакы ҭбаала амҩаԥгара ргәы ишҭоу. Я уверен, мы этот лагерь повторим. Мы будем его делать ещё лучше, ещё интереснее для вас. У вас будет эта возможность. И сегодня, как вы помните, мы подведём итоги и лучших из вас отправим во Всероссийский детский центр «Орлёнок». Поэтому я вас сегодня поздравляю с завершением нашего замечательного события. 15 мш рыҩныҵҟа ахәыҷқәа ирхылаԥшуаз ааӡаҩцәа аҵара аминистрра ахьӡала аҳаҭыртә шәҟәқәеи аҳамҭақәеи ранашьан. Аҵаҩцәа ирҳәеит аԥсшьара рыҟазаара аамҭа иалагӡаны аԥышәа бзиа шроуз, ишдырҳаз аҩызцәа ҿыцқәа, иҭабуп ҳәагьы рарҳәеит аԥсшьара рзеиҿызкааз зегьы. Сара ара сыҟоуижьҭеи ԥшьымш ҵуеит, ԥшьымш сыҟанаҵы сара даараӡа исгәаԥхеит. Ҳара ҳдыргылон ашьыжь асааҭ 8 рзын, абаҩрҵәыра аҟаҵара ҳцон. Нас ашьыжь акрыфара ҳаурышьҭуан. Акрыфара нахыс ҳуаҭахқәа еилҳаргон. Нас ҳара агәыԥқәа рыла ишаны ирыман, ҳара ҳхатә гәыԥ ахь ҳцон. Са уи даараӡа исгәаԥхеит. Асааҭ 1 рзын ҳара иҳаман ҳхатәы аамҭа. Нас ҳанылбаауаз, ҳцон амшын ахь, ахәмаррақәа мҩаԥаҳгон. Сара даараӡа исгәаԥхеит ари ԥшьымш сахьааз, еиҭазнык сааирц сҭахуп. Убраара иинтересын, убраара аинтерес ҳкит. Иџьашьатәыс иҳауеит зегьы, вожатыйцәа абарҭ иҳамақәаз, иҳацын ҳахьцалакгьы актәи агәыԥ, аҩбатәи агәыԥ. Ҳаргеит вожатыйс, ахәыҷқәа ргәыԥ ҳаман, ахәыҷқәагьы рхы ибзианы иаадырԥшуан, даараӡа иаҳгәаԥхеит. Убыс иҟалеит, что «Орлёнок» ахьгьы ҳрышьҭит, даараӡа ҳгәы иахәеит. Такое хорошее место. Нас сюда отправили со школ. Вот. И я ни разу не пожалела, что сюда приехала. Я была на первой смене. Первая смена была более красочной, мне кажется, потому что это первое ощущение, первый мой вообще, в принципе, лагерь, в который я посетила. Аԥсшьаратә мшқәа рхыркәшара инамаданы уи иалахәыз рзы еиҿкаан агәырӷьаратә хәылԥазы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, шәааи еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Араҟа сара ацхыраара сырҭоит аҳауагәаҭаҩцәа, дара излаарыцҳауа ала, амш аҭагылазаашьа нырра анаҭалоит аԥхара зцу аҳауа лаҟәы. Уи иабзоураны амш аҭагылазаашьа маҷк иҭышәынтәалахом, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 20% рҟынӡа инаӡоит, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, амш иалагӡан ишоурахоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит, араҟа аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы амш шәшьыргьы ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа. Аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь ҽынла 29 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа. Араҟа амш шәшьуп, ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа. Аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы амш шәшьыргьы ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 28 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус ыҟоуп, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 29 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа. Аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметр 1 рҟынӡа. Амшын ӡы аҟәандара акәзар, 28 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.